Nā e whanake ana te hunga whakahē ki tētahi rautaki hanga whare hou nā te iwi ki roto o Tāmaki Makaurau. Kei te ngaua te hopo e te hunga kainoho i te rāwhiti o Tāmaki Makaurau, koinei pea te tauira ka whai e ngā iwi e whiriwhiri tonu nei i a rātou kerēme. Kei a Ripeka Timutimu ngā whakamahuki. Kua kī te whare o Ruapōtaka Marae me te amuamu he mahi tāhae whenua tā ngā iwi. If Ngāti Pou are given compensation in this way, a third of the most valuable reserve in this huge area, huge area, are other iwi going to, will be in, they will also be entitled to it. The precedent will be set. Kua whai wāhi a Ngāti Pāoa kia hokona ai he whenua ki Point England, he 12 heketea te rahi, mō tētahi whanaketanga whare. Kua āhua raruraru ētahi o ngā kainoho. Yes, you need the business development. Yes, you need the houses. Yes, you need the investment. But Pākehā should give you those on land that is free for them to give. Not land that was precious to us, not land that we have a purpose for. This housing will not benefit GI. And I'm here to represent the people of GI, and I know what it's like to be pōhara. E ai ki ngā whakaritenga ka whakatū ngā whare 300 me tētahi marae. Ehara i te kaupapa nāwari ka timata te utu ki te 15 miriona tāra. It's not about building houses, it's, it's building the community. Um, and we're looking at sort of places of quality, um, trying to improve the quality of living in the area. Kua kaha rongo ngā mahi whanaketanga i te rohe nei, engari kua noho a Ngāti Pāoa hei taringa rahirahi ki te hapori. Āe, ka hoe tonu tēnei waka. Um, ko te tūmanako kia ū ki uta uh, ā tōna wā. Ko te whakapae ka puta te whakahau a Ngāti Pāoa me te kāwanatanga mō te wāriu o te whenua hei te marama e tū mai nei. Rīpeka Timutimu, Te Karere.